On le soupçonnait d'être un gourmet, mais c'est son œuvre à lui qui est un festin gourmand, de l'entrée au dessert. Des premières notes de son début de carrière à sa voix graveleuse, de son soir de vie. De vie, il ne manquait pas dans ses chansons, lui homme enclin à porter un toast plutôt qu'à chercher noise. Serre-moi un verre, dit l'artiste, de la première à la dernière note de sa vie de chansonnier, toujours ce ton léger qui cache en réalité une satire féroce. Des messages d'enfer, habillés d'une voix de velours, comme dans ce coup de gueule contre la galère et les faux amis. Faire pleurer ses calebasses d'eau pour administrer sa dose de pamphlets, Stan Torrons s'y est employé avec la justesse d'un virtuose. Prolixe, le roi du Tchèque System l'était, notamment quand il s'agissait d'éveiller les consciences des peuples noirs. Prophète en son pays et as du spectacle sur les scènes du monde, Stan Torrons n'en oubliait pas pour autant de se délecter des petits plaisirs simples de la vie. Fan de foot, il consacrera de nombreux titres aux exploits sportifs des joueurs africains. L'art est long et la vie est brève. Cela, le roi du Tchèque System le savait. Celui qui chantait la vie dans un rythme mortuaire a semé dans ses chansons les graines d'une hantise pour le grand plongeon. Au coup d'Esouaglagodji, comme il appelait la mort, a été conjuré dans son tube Résurrection, un testament avant l'heure. La politique, la société, l'argent, la vie, la gloire et la mort. L'œuvre de Stan Torrons est une toile de maître déclinée en clair-obscur, tout en contraste mais avec un dénominateur commun, la satire au service de son époque. Son chant du cygne était déjà le premier, à savoir le Tchèque System. Des airs populaires sifflés dans les rues, plus de 30 albums, 30 ans de carrière et un héritage pour l'éternité.